Deve andare a lavare con qualche ruolo. Ti vai a lavare a me, c'è un'ora. Io la vedo. Mi chiamo Austin, ti vai a lavare con te, intanto poi si cadono le robe e poi si cadono. Fisco, mi Latsi käve kevä kapäät 50, aga pensionäride seltskond ta 50 timahava vähemalt ei ole olnud. Ei, ta saada, kuhu teid maha. Kus ju tõsi, ega ma ei pane. Ma tunnista, et ma olen täpselt intele selgeks, et mis me teame, et sõprade tamp hindast kujutas, aga ega normaalne inemine, me peame sõprade seal hulga. Talopoik peas ei ole me hüame ka sina päeval, et asi kestas. Et, no, mis me siin praegu kumme, et kas tiki jaos sõkva mõsti? No, üks mõsti. Tänu tollele on siin nüüd ebanormaalne mikrokliima, et 50 ja me saa siin väga pikalt olla teisa vilentissa. Aga no, juumi siis elustolust kõnelani kuni üleval labadakan istume, et proovime siin siis väikese viimeteemalise ülevaate saia. Kui palju teist on siin inne käynyt? 10 ringi. Ehk ole niin midagi tõtta siis, et mitu muuri käyty yhden talomeheman luuttamaan. Jah, no nüüd siis näed, et ede lõikuigi, et ole midagi uut ei huvitavad või jumal liit ja äkki siis tuvastab midagi, on kõik siide, kuna ta kunagi käve paar aasta tagasi vaid. Rohkem. No ma igal juhul toom on salvestatud, et peame saab olla inne rohkem ka riigest rohkem, aga siis vajab üle, kas on midagi teist moodu või mõni aasta tagasi. Ma esin tast küllaliselt ole ei osal määrist vahet, mis tööstusega tegu on toiduga ümbrikäimise tingimused ja see olema tänse, kus inimene asi toidu ohutus on tagatud, tõne asi siis toidu kvaliteet, mis ole täpselt sama asi kui ohutus. Et, riigiametniku jälgise toda, et toidu ohutusega kõik kõrran, et jäänegi toidu töötle ja ei tooda toitu, millega probleeme või tulla inimese tervise seisukohal. No aga toidu käitleja, et musukuts kõige suurem huvi on päälle tolle, et toit ohutu, et ta ole siis tarvimis väärtusega, et jääki teda ostas. Kui viime riiuli pikkus on koodik kokku arvestada, et kõvab marketi 100 meetrit. Kui kõik riiuli üks tõse otsa liita, seal on erinevid tooted, kui arvata palju ja kus siis just talo toodet saa olla tõiste hulgast ostetu, tuu on põhni küsimus, misuguste jaoks, kes nii ülevahe söögi tootmisest ellu tahan ei jäi. Nii et tingimused oma täpselt säänse nagu oma. Noid talumeiereisid Eesti, kes oma kaasajastanud oma tootmistingimused, on 10 ringi. Kokku on talumeiereisid, kes oma viimest tegevä toodet 17. No, noist kõik ei ole küll puutipressia. Nii et Noprin on teh hurga, kes pead elatuma tollest, et tema asju ostetas. Ja toomis siis väike toidukäitlejate ehk ülevahel toiduvalmistajate eluolu muutunud on viimeste aastate jooksul. No, kes tahtu näge, kes ei taha, kui pane tähele. Aga no, te olete jo teleka aoga inimesed, ehk saad kaiat, mis ilman toimus ja maa hommikud ja
Eesti televisioonid tegelikult on palju ägedaid saateid, kus Eesti elu kajastatas ja toopärast igasuguse õlle pruuli koja, šokolaadi valmistaja, marja kuivataja, väikse liha karmi, et sändid asju tuleb manu ja tänu tollel saa kesta ka külevahel elu. Nopri katten ettevõttes saa praegu nüüd 23 inimest ja no kõik on 100% kohalikud. Ehk palgaootus on näil kõrgel ja mul himo rohkem massa. Reaalne võimekus on täpselt sääne, nagu lupa no, müügi raha. Ehk kohopiima või juustu müügist saada raha. Kõrvale kohegi panõin. Kalli siidiga ei sõiga, puhkusel ei käy. Nii et häänem olukord ja mis siis piima puudutas, kui lehma on üsty, kui meiereid teemi toodet. Kuuba graadi peale jahutatud piim on tõsel kus aina. Kõige peenemad korrobited, mis aina seal on, tuleb ta pasteurisaatorile. Pasteurisaatorit piimakuumutus seade, minimaalselt 72 graadi peal ja on piim vaja kuumuta tuujaluselt. Kõik ebasoovitav mikrofloora olesi piimest likvideeritud. Siis läheb koore lahutaja, separaatori, kui taldriku oma lajan seal riiuli peal. Tuu kokkoladumine ja lakja kappmine väga loomikulne nüüd ei ole. Või ega naiste rahvaste tuuga hakkama, et saad ruumi. Kus 30 kilo müts pala seal hüva alumine, kui kõik tädrik päeva tähed päris kindla. Nii et... Ja tuu käitsi, et Euroopa väike meie reinu siis seal tali viil siin kohal, et tõstetas siis taliga ja käänad kõrval ja lased maha, kus võtad takja, aga no, ta meil niul ei ole, et nii saame tolle ka hakkama. Nii, kuur, tähed keedu kattahe, pasteuriseeritas sama moodarmigu, tee piim esi. Kuumutatud pasteuriseerita piim läheb siis siin esimene on soo kohopiima vann, järgmine tagumine on me juustukattel, millega teemik ka vanaina kohopiima. Jogurt on soo saman edasaliitlise katta edas. Ja tuul on siis kõrgem temperatuur, ütlesime, et 2 graadi on tuu, mis jogurti piim saab, inne kui panna suuretas sisse. No nii kui piim on pasteuriseeritud õige rasvaprotsendi peale, mis on õige rasvaprotsend? Õige rasvaprotsend on tuu, mida tehnoloog on mõtelnud. Kui tehnoloog on hapnel viimel 2,5% mantu, siis tule osa rasva arvata, tule lehme viimase eest. Ja kui jogurt on täis piimast, siis toongi täpselt sääne rastol jogurtil nagu piimel üsneks. Ilma kaua elane inimestena, millest sõltus piimel rasvaprotsent? Ega lehmal on esi muudu. Ega lehmal esi muudu. Ehk geneetikas sõltusest. No mille tu nii jääb, et suvel lahjab on talvel rasvaprotsent? Sõlta erinevalt. Temperatuurist on õige vastus ja temperatuurist sõltus tolle piin tarvimise tõttu, kui suvel ju 120 ja rohkem liitrit lehmub tette, siis tänu tollele on piime rasvalt see. Kõige madalab, mis on, on 3 kuud. Ja talve siis vastavalt, kui on paar liitrit tette tarvimise päeva, siis on 4-7. No, 4-5-4-6 on taimile rasvaprotsent. Et tegelikult söötmisest ei sõltu, kui on stabiilne. Geneetikast on erinevatel loomadel on jah. Nii et rasvaprotsent kõigus saasta vältel sõltuvalt temperatuurist. Pasteuriseeritud, läheb juuretis sisse. Juuretis on kuivatatud, sügav külmutatud mikroobid, mis tuleva üle ilma vastavast tehasest ja jõudma toidutööstuste.
Foamima hapeldamine käy siis 30 kraadimal 16 tundi, siis on foami sakkõr ja lõika väitsega. Press läheb sisse, vadak ja svõrgu siis võrust kuumatas põllu väärtises. Olen see nii aali ühtegi hääd ideed kasutusele võtta, et ma ei tea vadaku vannik ja mis kõik on. Et esihindastu kogus olei suur, on 2,5 tonni keskisel päeval on no, vadaku kogus ja tuulet praegu vedel sõnniku kurka ehk põllu väetimaks. Siis jahutades koobi märnel, praegu täpselt käy jahutamise protsess. Ma saan juur alu, mille jaostu praegu. Aga praegu ei ole. Press on seda jahutada. Emme, mille seda jahutama peab? Midagi viltu vai? Viltu! Ei ole see viltu, kui läheb kirjutas mulle. Seal on loor siis... piim praegu see ja jahutama. Jaa, selge. Ma käin koobi ja valmis jahutama ilma preskata. No siin on 50 inimesi, ma pean õhku ka jahutama vettä. Aa, nii. Selle peale preskata. Näin, asjalik naisterahus. Aga... Tehnoloog on kõige tähtsam, nii et ära vaidle vastu. Ei vaidle, jumala ei ole vähegi asjakele vaidle. Juuretis olulisusest siis sääne näidet, et maitsestamata jogur, hapu, piim ja keefir oma esihindlasti on sama tehnoloogia järgi. Täpselt samast piimest 2,5%, aga erinevus on siis tuu, mida maitsena tunnetud. Tuo näide määne ja mõju on juuretisel. Et juuretises sõltus, kas jogurt on paks vai venim vai hapu vai... Ja kõik näitaja, mis siis tulla saava, tolle andi juuretis nii kohupiimale, juustule kui jogurtile. Tuo, mille poolest erines poodi piim lehmäpiimest tuud ei jagata kõik. Et pasteuriseeritud, homogeniseeritud, normaliseeritud moodsakeel. Maakeele on tulnud kuumutatud, purustatud, ehk rasva on purupestu, tuu ei tule päälle. Ja kolmas on siis normaliseeritud osa rasva märva, et 2,5-3 kas 0,5%-list ka praegu poodi nii mõga. 0,5%-list normaalne inimene tarbii, aga valikud ju poodi peab olema. Ja Kats Talo siis Eesti mööb pasteuriseerimata toorpiima. Ja toda üritades kvalitsiiri siis kuriteos, et seal on sändsid ohtlikke bakterid, mis võivad tappa. No, et praegu siis maaülikooli teadlasena ma tolle panna nii suure kellekülge, et austatud Eesti riik peasi keelustama toorpiima müügi, kuna keski punakeve järg oodab olles. Teoreetiliselt on asi õige, ehk kui keski meil on päeva tundi, küli tundi. Kui väikese latse või mingi toitumishäirega inimese, kellele mõni patogeen, mõni kuribakter või tõesti mõjuda halvastele. Aga tuupärast on siis ongi ost vabatahtlik. Kui meil jääme laste ekskursiooni, mii ei pane toor viima laua peale, toor lihtsalt põhjusele, katse aastat tagasi saime üldse süüdistuse, et 50-liikmelisest Tallinna lastegrupist oli keski saanud kõttu häde ja süüdi olevat loobri piim. No ja siis tollest taas alates, mida tõepoolest toor piima ei pane lastele vähemalt laualegi ja ongi poodist vabatahtlik, kes tiid, mis ta on, kes tiid, et tuu ei tapa. Juu. Aga põhimõtteliselt kats talu pajumaja ja nopri, siis toor piima pudeldatud kujul müüvad
ja meil on juba maht umbes 3000 pudelit nädalit, et maht on märkisväärne, tuum hästi vastu võetud ja üle kata aasta nii toda pudeldatud kujul siis müüb. Juust on väga kuul värk, tolle ka nii, et kõik on maailmas sattuva tunnandid. Täpselt nii palju on juustumeistreid, nii palju on erinevaid juustusid. Ja kui jogurtile kulus 1 liitri, liitri peale, kohopiimele 3-200 liitri sõltus, määnest kohopiime tiit ja sõltus tollast piimarasvaprotsendist, millest see viib. Klõssist vanaema sõrredad kohopiimed ette kulus 7 liitrit piime kilo kohopiima peale. Sorry, 7 liitrit klõssi. Nii et tänu tollele, et rasva seal pole õid. Ja mida rasvatseb piim, mida pehmeb kohopiim, seda rohkem tuleb välja. Ta pump sekja kuulemis seletamist, ta on maa või kandrujane. Kambrin oli kogu elu programmi põhine ehk peaaegu nii sama nagu suur töötus. Siin Kambrin on vastu pidi, siin on suur töötusest oluliselt erinevalt ehk puhas käsitüüd. Kui mõni aasta tagasi oli siin Sainafil üks hull masin, mis talle nelä tütriku tüü ärdeks, siis paar hillaga on tuu massin juba maha müüdu ja no tütriku saa siis siin vehki ebajumala päin. Iga kõige ja kokku saanud ja terve tuu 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 tuu. Kokku staid, siin on suvel rasva lõõsuta. Siis Pernane on tuu punnis ega auguiselt olema ja teha, elu on käänud. Kopataja on praegu kuhkusel ja ma annan ta välja seda. Kopamis on kuhkusel, keelitaja on tüüd. Keelitaja. Ja keelitaja, kes sa oled? Kinotaja. Kinotaja. No, kinotaja ta on, mis sa oled kuupäeva meisti, no. Kõrblik kuni, siis saad ka tähtsel. Kesti on kõrblik kuni? 53 aasta hirma hea talopoik seda kuupäeva välja ei loe. Sul on ju nii kõrra kõik tegemine. Ei ole. Sul väga kõrra. 20 aasta lugevaks lehte ilma probleemi. Ma olen 20 aasta. Ei ole pitt olnud. Nii, ja prille kõrine. 31.07. Kolm kava. No võt, et sääne, mis sääne tüüprotsess püüdi ikka, et kohe ei arva, püüdi ei saa. See on kohe püüdi No mis sa nüüd tõenud tüüd? Püüdi ei vahe. Jah, aga probleemi siis selles saad aru, siis jama on. Nii. No mille ta tütarast nii vähe vastama, ma ei saa ka. Kuul tops. Pärast! Ma olen kogu aeg, et aeg on mõni
et ostab, noh, no, kes nii vähe see šokolaadi ju tahad ju osta? Ja sai kreemi rohkem. Taha sai kreemi rohkem. Nii. Aga lidarga, et kreemi siis kompenseerid šokolaadi ju vastupidi. Kaal on oluline. No ei. Ja tarbija ootus. Söö ja kaal kah on oluline. No nii. Juba ei olegi hea palju. Kohupiim on palju kasulikum. No võt, ja kaase peale siis ta ei ka kirjata, et mitte tervislik, et šokolaadi palju või vastupidi. No, mida ma ütelda taas on tuu, et siin on siis kui käsi ettevõtte sisu ja erinevus. Ja kui poodin on 100 erinevat toodet, 5 erinevat rosina koobiime, mille aru rosina koobiim on kallim. Tavatarbija saa küsida. Ja tuu samapärast ongi kallim, et noh, tõdrikud hakka palka saia ja kõik muu, mis robotiga tehtav ei ole, saab inemise abil tegema. Nii et praegu on kohokkõne tegemisel. Eli kaama aku viim kaama. Ei tule peale peale pakkas. Mitu grammi siin on? Siin on 100 grammi. Ja läks peale. On õige. No, aku viime tegemine ja siis see on selle elementaarsel moel. Kulpa 100 grammi teha. Ei. Silmika. Kui meil on äriplaan või tegevuse sisu, eristumise sisu on tuu, et ehkne, vähe töödeldud, traditsiooniline talupiima toode. No mida tu siis kellele ütles? Kui ma ütlen, et mida see olla nigu Võruma vanaema piima köök, no äkki on tuu midagi lihtsamalt aru saada. Aga et Võruma vanaema piima tooteid põhimõtteliselt tahasid ette.